Keninankatenokniwan, Kualishiwelmikakan, Ipan Inin, Nahuatl, Tetzicúcatl, Tlamachzilisli, la variante del señor del billete de 100 pesos, Nezahualcóyotl. Y el día de hoy vamos a ver un tema relativamente sencillo, que es la conjugación de verbos en el tiempo presente y el tiempo futuro. Algo básico que tenemos que saber para conjugar verbos en náhuatl es el uso de los semipronombres personales. Recordemos que los semipronombres personales son las partículas formadas de una consonante y una vocal que van después de los pronombres personales. Para repasar, vamos a checarlos. Nehuatl, pronombre, ni, semipronombre. Tehuatl, ti. Yehuatl, no lleva semipronombre. Tehuan o tehuanque, ti. Namehuan o namehuanque, nan. Yehuanque o yehuan, no lleva semipronombre. Para conjugar el verbo comer, tlacua, lo único que tenemos que hacer tanto con el verbo comer como con cualquier otro verbo es que en el plural vamos a añadir el sonido de un saltillo y en la escritura vamos a añadir una H. Entonces conjuguemos. Nehuatl, ni tlacua, yo como. Tehuatl, titlacua, tú comes. Yehuatl, tlacua, él come. Y añadimos el sonido del saltillo y la H al final del verbo. Tehuanque, titlacua, nosotros comemos. Namehuan o namehuanque, nantlacua, ustedes comen. Yehuanque, tlacua o yehuan, tlacua, ellos comen. Por ejemplo, vamos a conjugar ahora el verbo llorar, choca. Nehuatl, ni choca, yo lloro. Tehuatl, ti choca, tú lloras. Yehuatl, choca, él llora. Tehuan, ti choca, nosotros lloramos. Namehuan, nan choca, ustedes lloran. Yehuan, choca, ellos lloran. Vamos a hacerlo para el verbo nemi. Nehuatl, ni nemi. Tehuatl, ti nemi. Yehuatl, nemi. Tehuanque, ti nemi. Namehuan, nan nemi. Yehuan, nemi. Para el caso del futuro vamos a tener prácticamente 3 reglas en general. La primera y la más sencilla de todas es que los verbos en futuro en singular se le va a poner a la última vocal del verbo una Z y en el plural ZKE o SKE. Por ejemplo, para el verbo llorar, choca. Nehuatl, ni chocas, yo lloraré. Tehuatl, ti chocas, tú llorarás. Yehuatl, chocas, él llorará. Añadimos ahora la ZKE al final. Tehuanque, ti chocasque, nosotros lloraremos. Namehuanque o namehuan, nanchocasque, ustedes llorarán. Yehuan o yehuanque, chocasque, ellos llorarán. Vamos a conjugar el verbo vivir. Nemi. Nehuatl, ni nemis. Nehuatl, ni nemis, yo viviré. Tehuatl, ti nemis, tú vivirás. Yehuatl, nemis, él vivirá. Tehuanque, ti nemisque, nosotros viviremos. Namehuan, nan nemisque, ustedes vivirán. Yehuanque, nemisque, ellos vivirán. Ahora, la tercera regla, que es la que rompe un poco la anterior, es que todos los verbos que terminan en OA o en IA pierden la terminación A al final. Entonces, por ejemplo, para el verbo tlatoa, hablar, quitamos la A al final y ponemos una Z. Y tendríamos Nehuatl, ni tlatos, yo hablaré. Tehuatl, titlatos, tú hablarás. Yehuatl, tlatos, él hablará. Y se aplica la misma regla de la ZKE en los plurales. Tehuan, titlatosque, nosotros hablaremos. Namehuan, nantlatosque, ustedes hablarán. Yehuan, tlatosque, ellos hablarán. Por ejemplo, el verbo palewia, ayudar, quedaría Nehuatl, ni palewis, yo ayudaré. Tehuatl, ti palewis, tú ayudarás. Yehuatl, palewis,
Él ayudará. Tehuanque tipalehuisque. Nosotros ayudaremos. Namehuanque nampalehuisque. Ustedes ayudarán. Yehuanque palehuisque. Ellos ayudarán. Muy bien, espero les haya sido útil esta clase. Los espero en la siguiente clase del Rincón. Y pues por ahí va a venir un video sobre qué es lo que significa la palabra Mexicatl. Obviamente ya vimos lo que significa la palabra México, pero vamos a checar con códices y con documentos históricos el significado verdadero de Mexicatl, Mexicatin y Mexica, que es como algo que han estado o hemos estado más o menos checando, y ahí se armó un debate interesante. Los veo en el siguiente video, amigos míos. Si les gustó, les invito a que le den like al Sucio Rincón de Edgardo en YouTube, en Facebook, y ahora vamos a estar subiendo videos en TikTok, así que busquen también la página de TikTok para que chequen los videos nuevos que se van a empezar a subir ahí. Los veo en la siguiente clase, amigos míos. Ishkishka Oxetonali.